Goelan, stori gan Iram Irshad. Roedd yr awyr yn ffres ac awel braf yn dod o gyfeiriad y môr. Eisteddai Goelan yn hapus ar ei hoff gangen ar y goeden gonwydd yn y maes carafanau, gan wylio'r ymwelwyr yn mynd a dod fel morgrug o bob cyfeiriad. Roedd tymor gwyliau'r Sulgwyn bob amser yn brysur yn y maes carafanau, gyda'r safle wedi ail-agor am y tro cyntaf ar ôl gaeaf oer a chlwyd. Gwyliai Goelan y plant yn rhedeg o amgylch y parc chwarae yn llawn chwerthin, a'i rhieni'n brysur yn pacio bagiau i fynd i lan y môr. Roedd Goelan wrth ei bodd pan roedd y teuluoedd ar lan y môr, oherwydd gallai ddwyn ei sglodion a'i hufen iâ a dianc gyda danteithion yn ei chrafangau. Yn sydyn, clywodd sŵn byddarol yn dod o gyfeiriad y fynedfa. Gwelodd garafán wen fawr a dyn blin pen moel wrth y llyw. Glaniodd y garafán swnllyd o dan ei choeden. Daeth y dyn chwyslyd allan o'r car, yn edrych yn flin fel tincer wrth weld yr holl blant yn cael hwyl ac yn chwerthin yn y parc. Edrychodd fyny at Goelan a sgrechian ar ei wraig a'i blant, Mae 'na oelan yma, well iddo beidio pw-pw ar ein carafán ni. Ar ôl dadbacio, eisteddodd y dyn a'i wraig ar eu cadeiriau haul y tu allan i'r garafán. Yn hytrach nag ymlacio a mwynhau fel pawb arall, treuliodd y dyn yr holl amser yn cwyno. Cadw dy bêl-droed i ffwrdd o'n carafán ni! gwaeddodd ar un bachgen ifanc wrth i'w bêl rowlio tuag ato. Rheddodd y bachgen bach i ffwrdd dan grio. Doedd Goelan erioed wedi gweld y fath person blin yn y gwesech yma o'r blaen. Doedd hi ddim yn mynd i adael y dyn yma i sboilio gwyliau pawb, penderfynodd. Drannoeth, roedd y dyn a'r wraig a'i plant yn mynd ar antur taith y falŵn aer poeth, anrheg gan ei wraig. Doedd y dyn ddim yn edrych yn hapus. Hedfanodd goelan uwch eu pennau wrth iddynt deithio i'r cae gyferbyn ar gyfer yr antur. Roedd teulu arall yn y ffasgad eisoes. O grêt, mae'n rhaid i ni rannu'r antur yma efo plant swnllyd eraill, meddai dyn yn flin. Er gwaetha agwedd y tad, roedd ei blant a'r teulu arall yn llawn cyffro wrth i'r balŵn godi o'r ddaear. Hadfanodd goelan gerllaw. Cer o 'ma, yr hen aderyn budr, meddai dyn wrth weld goelan. Roedd goelan wedi cael llond bol o'i agwedd, felly penderfynodd ddysgu gwers iddo. Glaniodd ar ei ben, dwyn ei hat haul, a'i gollwng nôl lawr i'r ddaear. Chwarddodd pawb wrth weld Goelan yn gwneud ei thriciau, ac roedd y dyn hyd yn oed yn fwy blin. Am y tro cyntaf ers sbel roedd ei wraig yn chwerthin yn uchel hefyd. Colin bach, am ddigri! meddai wrth ei gŵr. Am atgof ac antur! Dyna dy ddysgu di i beidio â bod mor flin, wir. Tyn difetha daith i bawb. Synnodd Colin ar ymateb ei wraig. Doedd hi erioed wedi siarad yn onest fel hyn efo fo, a doedd o ddim wedi gweld ei wraig yn chwerthin fel hyn ers tro chwaith. Roedd o wedi methu hynny. Roedd Goelyn yn mwynhau gweld pawb yn hapus, ac er bod Colin dal yn flin, penderfynodd Goelan fynd gam ymhellach a glanio ar ei ben moel wrth iddo gerdded yn ôl i'r car. Roedd y plant i gyd yn eu dagrau dan chwerthin, a Sue ei wraig yn rholio chwerthin hefyd. Roedd Colin yn dawel iawn am unwaith. Y noson honno, doedd dim son am gwyno Colin, a chysgodd pawb yn braf yn y garafán. Fe gysgodd goelen fel twrch ar y gangen uwch eu pennau gan wybod bod y teulu wedi cael antur i'w gofio. Fore trannoeth, edrychodd Colin at y gangen a gweld goelen yno edrych i lawr arno gyda'i llygaid mawr brown. Am y tro cyntaf erioed, paciodd Colin y garafán yn dawel, heb gwyno dim. Mynnodd bod y teulu'n mynd am un dro bach arall i'r parc i gael hwyl cyn mynd adref, ac er syndod i bawb, ymunodd â nhw gan wthio plant ar y siglyn am y tro cyntaf ers tro byd. Gyda phawb yn y car, edrychodd Colin tua'r gangen a sylwodd bod gwylan wedi diflannu. Heb yn wybod iddo, roedd gwylan wedi pw-pw ar do y carafán wen swnllyd. Oedd, roedd gwylan wedi gadael ei marc ar y teulu mewn mwy nag un ffordd. Yn ôl bob sŵn, mae pw-pw aderyn yn dod â lwc dda, yn dydy?